Kuthe mase kwakheka ke isiphithiphithi esisha sesidlulile esikabhambatha. Sokwakheka esakini kulomuzi usuke esikhoti. Esuke esikhoti. Uziyoshaya lapha. Lo muzi kaNgonyama. Inkosi uMdingi wasuka wayobikela uzakwabo uDinizulu. Ukuthi nampa abantu seziyaguqelana nabantu nabelungu. Abantu abayidingi lento. Odinga ukuthi ubheke uhlole. Ingane ayizele. Balekani. Uthi uMdingi balekani nina nonke, inkosi sikhona. Balekani nonke. Sekuyahlakazekwa. Funa uqaphele lelo gama ukuthi ngithini. Ngizwe kahle. Balekani nonke manje. Ngikuzwe kahle. Seyikhona inkosi, kube kuthi uzala amantombazane lo muntu ayikho inkosi la. Manje ke isitholakele. Isitholakele inkosi. Ubalekani. Ubalekani. Umqala koqilo umqalo baqilo qilo intikude intambo singamthinti izinto abasemumva ethwele ubukhosi bukayise uMdingi. Ubalekani lo. Balekani lo. Ubehlala ke lapha. Ephekelwa zonke izinto edla into oyithandayo. Khuleka. Eza lapha. Ngithathe into zami. Mkhulu bengicela ungiphindela futhi ima kancane nje. Ngifuna la ebongweni. Zakhe ubalekani. Kancane nje kancane. Bengicela ungiphindela nje ibongo. Ubalekani. Umgqala koCilongo. Ungalo simaqilocilo sigcila into ukude, intambo zingamthinti, thinta abasemuva, ethwele ubukhosi bukayise uMdingi. Ibongo zakhe ke lezi. Okay. Balekani lo. Iyona nkosi leyo okuthiwe baleka mase esesuka kubaba eseyobikela uza kwabo. uNtasheni uDinizulu. Nampa abelungu nabantu manje seyiguqelene kwenzeka lento eyenziwe abakwaZondi. Wahamba. Wabuya sokomile. Sokusele ondlwana 1 2 3. Lapha le ndawo leyo isuke esikhoti izizoshaya la. Lapha ngikutshela ukuthi lapha lenkantolo umshwadi babehlala emzini wenkosi uhaheni oludla lingaqedi bedla bonke be uhaheni oludla lingaqedi aluqedwa abanye osihlangu singathwalwa inkosi sithwala ngamadoda. Izabale zibongo lezi. Umdingi lo. Umdingi lo. Kuyadliwa nje kuqedwa. Ungathi mawuya lapha uthi uzofa kuphelile ukudla. Akupheli into nje ngoba kuqhamuka ngapha kuqhamuka bonke kuzala kuzothulwa la inyamazane bese ngemhlobiso uza nenyamazane bayithwalela inkosi kuyadliwa nje. Umdingi ke lo. Isihlangu sakhe sithwalwa izinsizwa isihlangu. Isihlangu sakhe lo esithwala izinsizwa, hayi yena akasithwala, uyahamba nje nina nithwele nithe. Isihlangu sakhe ke leso. Isihlangu sithwala izinsizwa. Sithwala izinsizwa. Lapha kuyadliwa nje ke akuqedwa. Ngoba njengoba nifikile nje nifike nenyamazana esizofa bulawe lapha sihle nalo abafu ukuthi usuhambile wena into engenamsebenzi walutho. Bafika abanye, siyadla la, lokho sidlile. Umdingi lo ukanoguyela lo oguyela izinyamazane, engithi mangithi bengisadinga ukuthi lapha ke sebezingane. Angilitholi igama lalomuntu ngoba kuthe mayiphuma impi igudla umngeni, ingagudli kulentaba le ezolunguza eMgungundlovu, ikhuphuka ithi impi kanoguyela oguyela izinyamazane, umholweni sigodi sethu size soshaya umngeni, size sidundubale phezulu ephasiwe. Iphasiwe intaba kayikhondwa le, iza nezihlambu zezulu ya, bese kuba umngenyana, bese kuba ke umngeni uze kule nkantolo engapha okuthiwa kuNobamba. Unobamba, yebo. Umuzi kaNgonyama ongasalanga kuMpongo eLusuthu, weza la umuzi lo. Lemizi yehle njalo ize yoshaya lapha, inkosi ebigcine ngezansi iziyoshaya emthonjeni womvoti, yehle igamanxe umvoti. Noguyela lo umuzi.